Muy buenas, bienvenidos a otro nuevo video. Hoy vamos a estar jugando los 4 niveles, los 4 superiores del que estaba jugando y que creé ¿cómo se llama? Ya sé mi mapa en Super Mario Maker. Ya. Vamos a esperar. Yo le hice acá. Si no escape, porque tenemos que defendernos de Bowser. Así que empezamos con... Vamos a retirar a Mario. Mario. Ah, pero tú estás aquí. Listo. Lo logramos. Vamos a jugar de el Super Mario. Listo. Entramos. Listo, en Super Mario World. Listo, ahora vamos con New Super Mario Bros. New. Listo. He fallado.
Bueno chicos, hasta acá el video de hoy, espero que les haya gustado. Y en otro video voy a hacer otras más creaciones locas de Super Mario Maker Warren Gym. Así que gracias por ver, chao.